Яңы һыу йыйыу ҡоролмаһын урынлаштырыуҙы Ишембай районара коммуналь һыу каналы муниципаль унитар предприятиеһы башҡарҙы. Заманса ҡоролманы урынлаштырыуға сығымдар республика һәм урындағы ҡаҙнанан тотонолған. Ауыл биләмәһе башлығы Әнүр Әҫһәм улы әйтеүенсә, ауылға яңы һыу йыйыу башняһын ҡуйыу халыҡты һыу менән тәьмин итеүҙә өҙөклөктәрҙе һәм башҡа күп кенә проблемаларҙы хәл итергә мөмкинлек бирәсәк. Бұл водонапорный башняны ҡуйыу беҙҙең халҡыбыҙ өсөн тотроксоҙ су менән тәьмин итеү, ҡулланыуны тырыштырабыҙ инде. Моңарсы булты беҙҙең 2 насос постоянно 24 сағат буйына эшләп ултырҙы. Хәҙер шушы насосны ҡуйғас, автоматикасы була. Кирәк хәтлем генә насослар эшләйәсәк. Беҙҙең уйлауыбыҙ буйынса инде халҡыбыҙ тотроксоҙ су менән тәьмин ителер дип. Яңы һыу йыйыу башняһы Үрге һәм Түбәнге Әрмет ауылдары халҡын хеҙмәтләндерәсәк. 2 ауылда 600-гә яҡын йорт, уларҙа 800-дән ашыу кеше йәшәй. Бынан тыш мәктәп, балалар баҡсаһы кеүек социаль объекттар ҙа һыу менән тәьмин ителәсәк. Шулай уҡ Түбәнге Әрмет ауылында күптән түгел яңы модулле фельдшер-акушерлыҡ пункты төҙөлдө. Иҫке ФАП урынына яңыһы барлыҡҡа килеүе халыҡҡа тейешле медицина ярҙамы күрһәтеү йәһәтенән бик уңайлы буласаҡ, ти ауыл биләмәһе башлығы Әнүр Шәһиев. Бұл модульный ФАПны беҙгә республика бюджетынан салып бирҙеләр. Бүгенге көнө төҙөлөү эшләре бетте. Хәҙер оборудование китереп, асыу тантанасы 2022 йылда булыр дип ышанабыҙ. Ауыл халҡы бик көтә инде. Беҙҙең әлеге моңарсы эшләп килгән ФАП садикның арт яғында дип әйтергә кәрәк, ул аварийный состояниеда дип әйтсәк тә дөрөс була. Шуға күрә бұл современный материал белән юлға да яҡын, доступный дип ауыл халҡы көтә. Төҙөкләндереү, уңайлыҡтар булдырыу сараларын даими алып барғанда ғына ауыл йәшәй һәм үҫә. Был йәһәттән Әрмет ауылы биләмәһенә ҡараған ауылдарҙа күп кенә эштәр башҡарылған да инде. Урындағы башланғыстарға ярҙам программаһына ярашлы Түбәнге һәм Үрге Әрмет ауылдарының зыярат карталары тимер ҡоймалар менән алмаштырылған. Алина Садридинова, Захир Хәсәнов, Ишембай яңылыҡтары.